Nyorokiango tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto, tutam ya William. Naona mheshimiwa wetu ambaye ni majority leader katika Senate, our neighbor ambaye anaitwa Haron Cheruiyot amefika hapa. Kumukaribisha mole, tuseme tuigwane na basika abaminto nabo igo omokonyi bwe president yaito omosike Dr. William Ruto omosike okoroku Faruk amefika hapa. Ayio namaya gose namabe? Abanto baminto gaki tiga tworokie omogoko ase nini. Nyorokia ngo tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto, tutam ya William. Kwa hivyo nasema Majority Leader Aaron Cheruiyot tunakukaribisha na yule Faruk Kibet ambaye wamefika hapa kwa sababu ya kutusaidia. Egento natete gokwana na egento egesini sana. Ekero tobwate abageni b'eng'encho ekabira eye, nonye twaikaransire ase engaki ere entambe asinini, ntogwente kworokia omogoko. Imwatebeti, Gunde nki mwacha gokora iga iga?